C'est calme maintenant. C'est au-dessus de mes forces. Faut qu'on s'en aille. Mettre un terme à tout ça ici et maintenant.
Toi, tu dois être ce négro. Mon nom est Lincoln Clay, fils de pute. Négro, Lincoln Clay. Tout ça, ça veut dire la même chose. Excusez-moi. Pourriez m'envoyer de quoi refaire le plein dans le quartier français? Attends-moi dehors. Je vais aller voir ça. Bordel, c'était quoi ça?
Petty va regretter d'avoir fait chier Thomas Burke. Ouais, il va s'en mordre les couilles. J'ai coupé en petits morceaux ce négro. Et on va le filer à bouffer aux alligators. Ouais, un peu qu'on va le faire. Le problème arrive, les gars. Personne d'autre l'a vu ? Non, je vais aller par là, alors. Il est clamsé. Regarde. Oh, je me mets à couvert. Oh, sacré. Il est enterré. Continuez à chercher. Bon, je bouge. Il est mort. Bon, je bouge. Ah, mais chier. Trouvez-le. Trouvez-le maintenant. Il croit qu'on a de la compagnie. Regardez les gars. Là. Les gars. Allez. Oh, regardez. Je suis bloqué ici. C'est bon, ça suffit. Personne d'autre l'a vu ? Non, je vais aller par là, alors. Regardez, les gars. Je me planque. Continuez à le chercher. Bon, bah, je me casse. Regardez, les gars, là. Les gars, DVD. Faut que je recharge. Faut
Fous-toi ça dans ton cul! Jeter un œil. Oh, j'y retourne. Il était là. Faut continuer à le chercher. Il est arrête comme Jules César. Ok, je vais aller voir par là. Ok, je vais aller voir par là. Ok, je vais aller voir par là. Va jeter un œil. Qui s'en sert pas. Telle de merde.
Il est mort. Bon, bah, je me casse maintenant. On doit continuer à chercher. Bon bah je me casse maintenant. Il est mort. Fais chier. Bon bah je me casse maintenant. Mort. Merde. Faites gaffe. Je te cherche encore. Bon bah je me casse. Ça ne devait pas se finir comme ça, Burke. Oh. Je sais qui je suis, gamin. Ce que je suis. Tu te regardes dans le miroir, en cherchant l'homme que tu dois être. En me disant que si tu arrives à l'apercevoir, ça pourra t'aider à changer les choses. Mais c'est pas ça qui va te faire changer. Oh, oh. Malgré tous tes efforts, t'as toujours les mêmes merdes qui te viennent droit dans la gueule. Qu'est-ce que tu veux que je dise, Nicky ?
que ça va pas vraiment être une grande surprise pour elle. Elle va être toute seule maintenant. Tu sais ce que ça veut dire. Peut-être mieux que n'importe qui. Alors sois sympa sur elle, d'accord? Protège-la. Elle le mérite. Tu as ma parole, Berk. Je vais juste m'asseoir là. Un moment. Je suis là, crétin. Salut, mon gaillard. Grande perdue ? Grande perdue. Ça te plaît, cet endroit ? J'envisage... Ah, ok. Alors, qu'est-ce qui te lie à l'organisation de Marcano ? Je suis propriétaire et gérant de plusieurs grands magasins. Mais avec la conjoncture, j'ai beaucoup de stocks. Vêtements, électroménagers... J'en passe et les meilleurs. Artie Higgins, un vieil ami, vient me voir et me dit « Grant, tout est assuré. » Laisse-moi m'en occuper. En gros, tu l'as laissé te voler. Mes camions, oui. Ça devait arriver qu'une fois. Sauf qu'Artie, il veut plus s'arrêter. Je veux pas que ça me retombe dessus. Qu'est-ce qu'il a fait des camions ? Aucune idée. La dernière fois qu'on s'est parlé, j'ai eu l'impression qu'il allait les refiler à un reseller. Un fourgue, comme vous dites. Grant, si je trouve ta marchandise, il y a des chances qu'elle crame. Fais ce qu'il faut pour arrêter Artie. Mon merdeux d'assureur m'a lâché en prétextant que je représentais un trop gros risque. T'y crois, toi ? Ramène-moi ce camion. Tagro a y gagné. Artie a des gains un peu partout dans Southdance. Tous des voleurs. Je vais voir ce que je peux faire. Pendant ce temps, toi, fais profil bas. Sérieusement, il faut que tu vois ce que les hommes d'Artie... J'ai encore du mal à croire qu'Artie m'ait donné comme ça. Franchement, on peut faire confiance à personne. C'était censé être l'histoire d'un coup, éventuellement deux. Artie se tire avec la marchandise des camions et l'assurance rembourse. Tout le monde y gagne. Non, non, cette vermine de Southdown, c'est ta famille, pas la mienne. Je veux qu'on s'en aille d'ici, et vite. Chier, les gars. Tu veux que j'aille jeter un œil ? Ouais, on veut nous faire croire que les nègres sont blancs.
C'était quoi, ça? Tu vas tout me dire sur les détournements d'Arty. Le patron avait un paquet de cam écoulé. Je sais où ira la cargaison. Tu roules pour moi, maintenant. J'arrêterai jamais de chercher. Taré, vous avez entendu ça vous aussi? Il est parti par là, c'est sûr. C'est qui nettoie les merdes de Klebs? Pour ma gueule. C'est quoi? Ça roule. C'est terrible ce qui est arrivé à ce rafiel. On a besoin de la police. J'ai mon neveu qui déménage à Chicago. Que les hommes ont prévu pour la conférence. Il paraît que les crocos ont jeté des petits peu d'explosion. Je sais pas moi si tu par là.
ratatiner, merde. Je me mets à couvert. Arrête de rêvasser, trouve ce connard! Ce con s'est fait tuer. Deux billets pour le match de samedi. T'as intérêt à venir? Si tu le dis. T'es pas. Merde, il y en a eu un autre. Bah là où il peut pas te choper. Je me fous à couvert. Bougez votre cul! On prend cher là, envoyez des renforts. Je vais te dézinguer, enfoiré. Je tire. On a des comptes à régler maintenant. Derrière.
C'est toi qui l'as voulu. Pour mourir, putain. Pour mourir. Putain. Ce gars est au paradis. Continue à fouiner. Ok. Ça remonte à loin la dernière fois qu'un politicien est mort brutalement dans ce genre de circonstances. C'est votre voiture, je vous fais un défi. Abandonnez la poursuite et reprenez vos itinéraires de patrouille. Tout puissant.
en ville, garanti. J'en veux, mais pas dans cet état. Hein ? C'est calme maintenant. C'est au-dessus de l'effort. Il faut qu'on s'en aille. Emmenez les enfants. Vous avez entendu ? Si je dois y passer des heures, je t'aurai. Va voir ce qui se passe. Ta fin est proche, l'ami. Je l'ai trouvé, ramenez-vous. J'ai le cœur qui bat la chamade. Où, salaud ? Il est plus là. Je bouge. Oh,